well, tá mé an seo I mlach léamh agus cúil mé go dtí an seomra tailig agus bhí slú amór buachalaí agus chalíní an agus níorbh mé iad mar bhí me lón agam so bhí siad cau. Bí me tréáil sa gym, chuile lá, chuile maidin. Hey, no, straight, hard, go, straight, go, go. Thosnig mé bihidó blian ó hin, bhí mé ag obair in san Red Cross agus bhí mé déanamh rudaí in ospidéal na páistí in ospidéal. Am má leat a blum? Bua. Okay, cadi dhéanamh. I know cadi dhéanamh. Count on, Derek. Sin an teddy bear le cream. Ná an sean. They go to the rash. Yes, agus- I'm horrible.